Maigu keskpaigas alustasid Olustvere rahvusvahelise rakendisspordivõistluse korraldajad koostöös Olustvere teenindus- ja maamajanduskooli ning Paides asuva firmaga KEK ehitus maratoniraja ehitustöid. Valmivad kolm püsitakistust, millele võistlusteks lisanduvad kolm teisaldatavat takistust. Ilm soosis ehitajaid, kelle 8-liikmelist meeskonda juhtis kolmel intensiivsel tööpäeval juulikuisel võistlusel rajameistriassistendi ametit pidav Eesti Ratsaspordiliidu rakendisspordimänedžer Marko Villemson. No nii, et nüüd siis me oma kolme päeva tulemusega oleme saavutanud selle, et statsionaalsete takistuste karkassid on paigas, peaaegu loodis, nüüd on vaja nad lihtsalt autodega need väravate kohad ära ühendada ja ma arvan, et see, mis me siin ehitame, püsib vähemalt üks 5-10 aastat. Mida meil teha veel jääb, on siis kindlasti värvida, aga kuna ei ole veel selgunud kõik need sponsorid, et siis, et mis värvikammadesse need takistused lähevad, et see selgub nüüd lähiajal. Ehitustööd jätkuvad juunikuus. Värvkatte peaksid takistused saama jaanipäevaks.